Model Code of Conduct ke violate kuri kena Deputy Chief Minister Y Patton pra voters khan malpractice te indulge hobole kotha koa laga video viral hoise. NDPP President N Chingwang Konyak para janta khan ke ENPO FNT laga mamla te engage nokuri bole remark dia karne Konyak Union para tai ke summon kurise. Ekta bhal khobor te sorkar para janta laga dukh huni kena Dimapur laga rasta khan repair kuribole shuru hoise. Mallikarjun Kharge para Jammu aro Kashmir opor remarks dia ke Prime Minister Narendra Modi para khota para hamla kuri kena jawab dise. People's Democratic Party Chief Mehbooba Mufti to Lok Sabha chunav te Anantnag Rajouri constituency para khara kuribo koi kena party para elan kurise. Hello viewers, moi Masle Nyoritsa, apni khan sob ke NLTV Prime Time News te swagat kuri ase. To itia bi khobor khan sai sabo. Ekta dangor khobor te Deputy Chief Minister aro senior BJP leader Y Patton para MCC ke violate kuri kena April 5 te ekta dangor controversial khota koise. Patton para janta khan ke proxy voting te hissa lobole encourage kura laga video ekta viral hua ase. Election Commissioner of India para Lok Sabha chunav laga tarik elan kura piche pura desh te Model Code of Conduct to asa te ahishe. Desh te chunav te free aro fair aro corrupt aro malpractices ke khotom kuribole aro sob janta khan nijo laga franchise ke exercise kuribole dibo nimite ECI para pura kadam uthai ase. Etu homoi People's Democratic Alliance laga consensus candidate Dr. Chumben Murry nimite campaign kura homoi janta khan ke galat tarika para vote kuribole Patton para encourage kurishe. Social media khan te viral hua video te saf saf dikhi ase, Patton para janta khan ke proxy voting kuribole koa to. Village chairman, gaonbura aro voting agent khan para hi pura bosti nimite vote kuribole Patton para koa saf huni ase. Etu logot video te Deputy Chief Minister para aro koishe ki, parile bosti manu khan ke dukh na di kena tai khan ke kheti jabole di kena dangor manu khan ke voting to handle kuribole dibi. Chairman para, gaonbura para, polling agent para hi ekta bosti te hi mari dibi na. Moi dusra bosti manu ke dukh nidibi, tai ke kheti di pothabi. Kheti jabo dibi. Ami na village leader khan para hi soli dibi. Parile to chairman para, gaonbura para, polling agent para. Ekta bhal khobor te sorkar para janta laga dukh huni kena Dimapur laga rasta khan repair kuribole shuru hoise. NLTV para hodai Dimapur laga bia rasta opor khobor loi thakishe. Aro sorkar para etu kadam utha to bishi khushi ase. Jaga te badlav ania nimite janta khan bi khushi janaishe. Poila tu manu bishi digdar thakise na, etia tu rasta tu banai dise, sob manu bi khushi pai ase, aro dust khan bi noula hoise, aro sob manu hi bhal pai ase. Bia tu nohoi, poila tu bishi bia thakise, rasta bi cross kuribole dukh paise manu, etia tu rasta bi cross kuribole eku problem noulai ase. Bhal ase, rasta banai ase, rasta banowa tu bhale hoise, agote rasta beya asile, etia tu bhal hoi ase. Imanei kobo. আজিকালিতো ৰাস্তা ভাল হৈছে, মানুহ ভাল পৰে বেৰাব পাৰে। এতিয়াতো ককাই পৰা ৰাস্তা বনোৱাটো বেছি ভাল হৈছে, ভাল পৰাই বনাই আছে। নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টটো এতিয়াতো কাম ঠিক ঠাকেই কৰি আছে, ৰাস্তাটো ভালেই বনাইছে। ৰাস্তাটো ভালেই হৈ কিনে আছে, হ'লে বি এইটো অলপ এইফালে বন্ধ হৈ কিনে থকা ন কামটো, এইটো কাৰণে অলপ বেয়া দেখি আছে। আৰু বালু খান বি বেছি আহি কিনে আছে, ৰাস্তাটো ঠিকেই বানাটো বনাই দিছে, হ'লে বি এইটো পূৰা নবনাৰ কাৰণে অলপ দিগদাৰ পাই আছে না মহান বি। Rasta bhal hoise, bishi khushi pai ase, olop solop aro baki ase, etu bi banabo koi ase. Bishi khushi pai ase, ama khan rasta bi bhal howa pora gari bi cholabole bishi aram pai ase. Etu nimite Nagaland government ke bishi dhonyobad, bishi thanks di ase de. aro bhal hobole nimite ami khan koshish koribo de. Etu to bhal hoise, pehle para to bhal hoise, pehle pura to pura beya thakise. Etu rasta banaile to aro bhal hoise, pura sapha hoi jaise. Poila to manu bishi digdar thakise na. Konyak Union para Saturday din NDPP President N Chingwang Konyak ke KU office Mon headquarter te 48 ghanta bhitor ahibole summon kurishe. Chingwang para jan tahan ke ENPO FNT laga mamla te engage na kuribole remark dia opor Konyak Civil Society Organization para tai ke summon kurishe. Wokha election rally te Chingwang to biya remark dishe aro bishi occasion khan te bi Chingwang para FNT mamla opor khushi napa comment khan dishe koi kena KU para koishe. Office te ahi kena tai para etu kadam utha khan explain kuribole KU para Chingwang ke janai dishe. Jodi Chingwang para summon to mani nai koile Konyak CSO to eku upai na thaki kena tai opor kara kadam uthabo koi kena janaishe. 31 Anguludou Assembly Constituency Naga People's Front para INC candidate ke support kuri ase koi kena elan kura opor Naga People's Front Central Office para Saturday din clarification dishe. Party para janaishe ki Central Office para Zunheboto Division aru duita AC, 34 Aghunato AC aru 35 Zunheboto AC karne hi office bearers constitute kurishe. Teke chari kena NPF Central Office para Zunheboto te alag eku office bearers constitute kura nai kuishe. PDA candidate Dr. Chumben Murry ke support kuribole March 11, 2024 te faisla lua te party to khara ase aru Pradesh laga electorates enaka propaganda ke bishwas nakuribole party para binti kurishe. Kohima laga Health aro Welfare Department para Sunday din janaishe ki technical challenges thakile bi Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana aro Chief Minister's Health Insurance Scheme Nagaland para cashless services ke jari rakhibo. PMJCMHIS insurance mode bhitor ekta notun policy dishe, hoile bi etu implement kura homoi technical issues hoishe. Etu mamla ke resolve na kura tak empanel hospitals khan ke tai khan laga offline registration ke submit kuribole aro pre-authorization request laga sob documents khan email para SHA ke dibole janaishe. Portal mamla ke resolve na kura tak service delivery bhal para jabole insurance company laga processing team ke claim kuribole koishe. Etu logot empanel hospitals khan ke beneficiaries khan ke cashless services to jari rakhibole direct kurishe. Etu direction ke namanile disciplinary kadam lobo koi kena janaishe. Hospitals khan para etu cashless benefits ke mana kurile beneficiaries khan ke 8880515011, 8880515012, 8880515013, 8880515014 nohoile nagaland.nhpm@gmail.com, Central Grievance Redressal aro Management System, sdgcgrems.pmjy.gov.in te contact kuribole janaishe. New Delhi te March 27 to 30 te North East Theatre Festival Purvottar Rashtriya Natya Samaroh 2024 luishe. Festival to National School of Drama para ayojan kurishe. Festival te pasta production thakishe, Assam para duita, Manipur para ekta, Tripura para ekta, aro Nagaland para ekta thakishe. Nagaland production para Sentilong Ozukum laga novel adaptation The Case of Longti Village play kurishe. Etu play toh coal mining aro manu laga greed para kinaka village community te socio political, economy, beliefs aro environmental catastrophe ke depict kore. Assam laga Nagaon district te Saturday phujor biya accident hui kena 18 jon jokhom hoise aro char jon toh critical halat te ase. Ghatna toh Samguri te Hansra Bareli gaon bosti te hoise. Eyewitness khan laga khobor hisab, Tata Mobile mini truck control hari kena highway phale ahi kena etu accident hoise. Police spot te naphuncha age paramilitary personnel aro janta khan mili kena victim khan ke modot kurise. People's Democratic Party Chief Mehbooba Mufti toh Lok Sabha chunav te Anantnag Rajouri constituency para khara kuribo koi kena party para Sunday sham elan kurishe. Srinagar seat para Wahid aro Baramulla constituency para Fayaz Mir ke chunav te party para khara kuri ase. Mufti toh chunav te ex Congress leader Ghulam Nabi Azad ke samna kuribo. Etu logot Udhampur aro Jammu seat te Congress party ke support kuribole PDP para elan kurishe. Congress President Mallikarjun Kharge para Jammu aro Kashmir opor remark dia ke Prime Minister Narendra Modi para Sunday din slam kurishe. Modi koishe ki Congress laga National President post toh ekta chutu kotha nohoi. Aro itu laga leader para Article 370 toh Rajasthan logot eku sambandh nai koishe. Jammu aro Kashmir toh desh laga integral part nohoi naki koi kena Modi para sawal uthaishe. Modi koishe ki tai laga etu bhabna para thukde thukde gang laga mindset ke betray kurishe koi kena janaishe. Prime Minister para koishe ki security personnel khan desh sob jaga para tate Rajasthan aro Bihar para bishi manu Jammu aro Kashmir te terrorist logot ladai kura homoi morishe. Etu logot Modi koishe ki India bloc para constitution laga kotha kure, hoile bi kile tai khan para Jammu aro Kashmir te Samvidhan of Baba Saheb Ambedkar ke implement kura nai koi kena Modi para sawal uthaishe. Kashmir कुछ नहीं और उनका तो यही रहा है, कच्चाथीवू भी उनके लिए कुछ नहीं, कश्मीर भी उनके लिए कुछ नहीं, लेकिन 140 करोड़ देशवासियों के लिए कश्मीर मां भारती का मस्तक समान है। और इस कश्मीर के लिए देश के हर राज्य के वीर जवानों ने शहादत मोल ली है, अपना जीवन समर्पित किया है। हमारे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंगाल में जन्मे थे, बंगाली थे, लेकिन कश्मीर के लिए कश्मीर की धरती पर जाकर के अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी और वो हमारे बीच नहीं रहे। कश्मीर के खातिर उन्होंने अपना प्राण त्याग दिया। इसी कश्मीर में शांति स्थापित करने के लिए कितनी ही माताओं ने अपने बेटों को खोया है। और कांग्रेस कहती है कि कश्मीर से बाकी देश का क्या लेना देना। कांग्रेस के इस बयान से उसकी विभाजनकारी सोच फिर एक बार सामने आई है। साथियों, 10 साल बीजेपी सरकार ने जो कहा, वो पूरा करके दिखाया। हमारे पास 10 साल की उपलब्धियों का रिपोर्ट कार्ड है। यही वजह है कि इंडी गठबंधन वाले मोदी की गारंटी से ही डरने लगे हैं। कश्मीर कुछ नहीं, और उनका तो यही रहा है, कच्चाथीवु भी उनके लिए कुछ नहीं, कश्मीर भी उनके लिए कुछ नहीं, लेकिन 140 करोड़ देशवासियों के लिए कश्मीर मां भारती का मस्तक समान है और इस कश्मीर के लिए Aam Aadmi Party leaders pra Sunday te National Capital laga Jantar Mantar te hunger strike shuru kurishe. Etu strike te party National Convener aru Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke Delhi excise policy case te giraftar kura khilaf ase. Delhi Minister Atishi allege kuri kena koishe ki BJP Central Agency toh BJP laga political weapon nishina kam kuri ase. Atishi para koishe ki Delhi laga manu khan para Arvind Kejriwal ke khushi pai aru tai ke Chief Minister nishina nohoi kena tai khan laga bacha aru bhai nishina bhabana kure. Sob manu khan para Kejriwal ke bail dibole mon ase koi kena Atishi para janaishe. Kejriwal para koishe ki liquor scam te poisa lua BJP laga ED aru CBI para etia tak eku sabut dia nai. Etu logot Atishi koishe ki etu mamla te poisa te jura trial thakile khali liquor trader Sharad Reddy para BJP ke dia laga ase. Delhi Minister Atishi para Sunday din BJP opor khota para hamla kurishe. Atishi para koishe, ketia BJP para aap opor complain kure, 12 ghanta bitor Election Commission toh issue notice kure, kintu ketia BJP opor complain kure, EC toh 48 ghanta bitor te bi eku notice issue nakure. Etu toh desh te chinta kuribole laga mamla ase koi kena Atishi para koishe. EC kun free aro fair chunav dhuribole lagi ase, etu toh khali BJP laga hatiyar nishina kam kuri ase koi kena Atishi para koishe. Jodi EC para eku kadam nauthaile tai khan High Court move kuribo koi kena Atishi para koishe. जब भारतीय जनता party आम आदमी party के खिलाफ शिकायत करती है तो चुनाव आयोग 12 घंटे के अंदर अंदर नोटिस भेजता है, लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ होती है शिकायत चुनाव आयोग में, तो 48 घंटे बीतने के बाद भी चुनाव आयोग की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं निकलता है। आज ये देश के लिए चिंता का विषय है कि चुनाव आयोग, जिसका काम है free and fair elections कराना, चुनाव आयोग जिसका काम है नॉन पार्टिजन होना, रूलिंग पार्टी के करीबी ना होना, आज वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के एक हथियार का काम करने लग गई है। हम तो अपने नोटिस का जवाब दे देंगे। सवाल ये है कि क्या election commission of India Bharatiya Janata party के खिलाफ लगातार आ रही शिकायतों पर एक्शन लेंगे कि नहीं लेंगे? मैं तो इलेक्शन कमिश्नर से अपील करना चाहूंगी कि आप लोग टीएन शेषन जी के उत्तराधिकारी हैं। पूरा देश इतने सालों बाद भी टीएन शेषन जी को याद करता है कि वो भारत की चुनाव प्रक्रिया को किस ऊंचाई पे लेके गए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज के तीनों इलेक्शन कमिश्नर्स को इसलिए ना याद किया जाए कि वो किस तरह से भारत के लोकतंत्र को बचा नहीं पाए। पोस्टर्स बिल्कुल अभी भी लगे हुए हैं क्योंकि इलेक्शन कमीशन उस पर कोई एक्शन नहीं ले रहा है। अगर election commission action नहीं लेगा तो हम हाई कोर्ट भी जाएंगे। जब भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी के खिलाफ शिकायत करती है तो चुनाव आयोग 12 घंटे के अंदर अंदर नोटिस भेजता है, लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ होती है शिकायत चुनाव आयोग में, तो 48 घंटे बीतने के बाद भी चुनाव आयोग की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं निकलता। Aam Aadmi Party leader Sanjay Singh para Bharatiya Janata Party ke khota para hamla kurishe. Sanjay para BJP ke allege liquor scam aro Delhi Lieutenant Governor ke BJP leaders ke giriftar kuribole challenge kurishe. Sanjay para BJP ke BJP laga account te rupees 55 crore pa opor allege kurishe. Singh para National Capital te Lieutenant Governor ke koishe ki tai morality bachi kena thakile chithi ekta likhi kena BJP leaders khan ke giriftar kuribole koishe. Tai khan para liquor scam kurishe koishe. Etu logot Singh koishe ki independent India BJP toh sobse corrupt party ase aro tai khan laga Modi ki guarantee laga slogan ke mock kurishe. Singh koishe ki Modi laga guarantee toh sob corrupt leaders khan ke induct kuribole karne ase. Bihar Chief Minister Nitish Kumar para rally te statement dia opor former Deputy Chief Minister aro RJD leader Tejaswi Yadav para Sunday din jawab di kena koishe ki etu toh eku notun kotha nohoi. Yadav koishe ki Nitish toh ketia RJD te thakishe, tai BJP khan khilaf bishi kotha koishe aro tai muri jabo kintu BJP te najabo koishe. Kumar para jua kali rally ekta address kura moi RJD khilaf hamla kuri kena kotha koa para Yadav para jawab dishe. जी बोले, जब हमारे तरफ थे तो क्या क्या बोलते थे भाजपा को? यही मुख्यमंत्री जी ना, मोदी जी ने बोला था इन्हीं मुख्यमंत्री पर कि डीएनए खराब है। यही मुख्यमंत्री जी कहते थे कि मिट्टी में मिल जाएंगे, मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लेकिन भाजपा में नहीं जाएंगे। तो ऐसे व्यक्तियों का क्या मतलब है? कोई भी सवाल Yadav ase na next पूछो ना। इस पे तो मुद्दे की बात तो नहीं की, मुद्दे की बात होनी चाहिए। और प्रधानमंत्री जी और भाजपा के लोग डरे हुए हैं और साइकोलॉजिकल गेम, मनोवैज्ञानिक जो है, उस हिसाब का बातें जो है ये लोग कर रहे हैं कि 400 पार। आज प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं कि हम लोग चुनाव जीत गए हैं, हम तो 5 साल बाद आ जाते हैं दर्शन करने। अरे भाई, जब चुनाव आता है तभी दर्शन करने आते हैं? चुनाव जीत गए हैं तो आप घूम क्यों रहे हो प्रचार में? तो ये बेकार की बातें हैं, मुद्दे की बात होनी चाहिए। भ्रष्टाचार पे आज हमने ट्वीट किया है, उम्मीद है कि कम से कम उस भ्रष्टाचार पर प्रधानमंत्री जी अपनी बात को रखें। Former Bihar Deputy Chief Minister Tejaswi Yadav para Sunday din koishe ki Prime Minister Narendra Modi toh misa kotha koa laga factory ase. India bloc laga leader khan toh anti Sanatan ase koi kena Modi para rally te koa ke jawab di kena Yadav para etu koishe. BJP laga manu khan toh nijor ke Isor nabhabi bole lage aro Isor logot compare kuribole nalage koishe. जब हमने परिवारवाद पे जब ट्वीट किया था, जब आंकड़े दे दिए 15-16 लोगों का, वो केवल बिहार के बारे में, लोकसभा के चुनाव के बारे में, जो लोग लड़ रहे हैं सिर्फ उनके बारे में। ऐसे बिहार में तो और भी बड़ा लिस्ट है इनके पार्टियों में जो जो लोग हैं, उसके बाद से कहाँ बोल रहे हैं? जमुई पे चुप। तो प्रधानमंत्री जी केवल झूठ बोलने का फैक्ट्री है। प्रधानमंत्री जी झूठ बोलने के मैन्युफैक्चरर हैं। प्रधानमंत्री जी झूठ बोलने के होलसेलर हैं और डिस्ट्रीब्यूटर भी हैं। भाजपा के लोग अपने आप, जितना भाजपा के नेता अपने आप को भगवान समझ रहा है क्या? उनका विरोध कर रहे हैं तो भगवान का विरोध हुआ? तो भाजपा के लोग अपना तुलना जो है भगवान से ना करें। भगवान सब देख रहा है और सबको वहीं जाना है। भगवान फिर न्याय जब करेंगे तो इन लोगों को बुझा जाएगा। अपने आप को भगवान से तुलना ना करें। देखिएगा, जब हमने परिवारवाद पे जब ट्वीट किया। Viewers, etia ni khobor mane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.